Bahai Khai song Norok ke second hand phone paina musungi tong hanga kai Norok Casify super seltui Norok ang bai krengi mano Norok paina hangke ang nang video burujak live bo sajak tinong no phone nai bo bahai ke order Norok renai bo mobile no ni bagi base nai abona tui Norok no obi nisui tui sanai ti order ni charge besek abar Norok no full details saikna ranga hangke Norok video no please paita jara nai tumi ga paina nang mobile screen tlangi phone nai Hinkhy Marite kijing song Norok Casify super cell Norok ni mobile o Play Store te thangai download Khwlai Paidi Hinkhy Norok aro register Khwlai Paidi chinmo hinkhe business account anmo hinkhe obo je business account simino mane sak no order Khwlai manai animo KYC puro pungjak kunwarna kwrwi ang mobile first order mani ko nongno phunugribo 36 ekano teka obo delivery charge soho tei oro ani charge tongnai delivery charge soho mane atui 500 rok klaio ama haita hinkhe oro bulk mobile rok thangni do norok mobile order nani ba naina muchung bulk mobile thangdi single mobile naina hingga 5 ma paio hingga a 5 ni dam rok nahoi no ang order norno rwnai tagromdi iPhone 12 mane iOS ni bisingo 12 busuk kai mano o jaga Naidi E+ tongo E+ hingkai return kwrwi hingkai ko oboni condition rok naidi o jaga o Q3 pito hingkai bini photo bo nongno phunugui mano photo hingkai nugya E+ ni hingke C+ maka C+ hingkai 16,000 410 taka ati himpano obo delivery charge soho nini 17,000 thangkalayan iko mobile ekdom best kaham sudu battery speed change nung jodi mo deal ni bagi belai na kaham ngai iko nung jodi nangi tong hanga kom budget ni bisingo nung iPhone nangi tong hanga kai iko nung oro naine di joto phone no phunuri ka nung o jene mobile na paina muchungi tong tam khainai o jaga share button thangai norok ani WhatsApp thangdi omo haike iko ani WhatsApp thangai omo haike norok share khalardi hingke norok ani Google Pay o norok pay khaidi jotai 500 taka ama hai hingke cash on delivery sung khairenai hingke jodi ke paina muchungi tonga ang mono like rinna raknai ang ad bo khaina raknai o mobile no ad khaina raknai hingke oro inactive pass jodi kringke ad khaimia ang like rinna rakha obo hingkai grade C+ hingke tau Q3 photo sung check haina bini tam hamia hingke obo heavy scratches charger maya box maya kisa dent tongnai hingke tei battery service kaham obo battery smise paltok jakini chao kisa kirikjak haipano o je mobile no je photo nugui tongo same obo hai norok mannai mahai ko norok naine di hingke tei kaisa norok jodi Android paina muchungi tongo hingkai ba iPhone 13 Pro phanangkha tongo de 13 Pro nongno phunuknai budget o 256 GB norok paina hingke grade ni minus o paimano obo hingke 23,210 taka hingke obo hingke mokhai kisa se khamya return policy Face ID not working nai nahana mano mokhai iPhone 13 Pro kebo chajagui tonga hingga kai norok obono ana share khlaidi C+ ni phunukwan nongno 31,170 taka hingke oro camera hingkai paltok jak mannai tei jotono kaham box manglak begin return policy muitonardi deidi ni bisingo nung jodi hamya hingkai return ma khainai bandor ang ma kwrwngnai ama haita adi nongno tabo Android phunuknai Android norok no phunukano Oppo phanungkha Oppo S7 F5 phunukano S76 obo grade D- ni bini condition bo hainai di kom budget ni bisingo hingkai chao hingke bini Q3 beto naidi tam change norok aboni yagulo hingkai Oppo Reno 6 5G grade E moni return policy kwrwi mane return khaimia ke Oppo F27 kaiha tongo grade D- mo return policy tongo 2 days
Hinkhe nung nahar mano iko kombajani bisingo 6990 290 box manna hihi box tongo mobile condition bo bahai norok naidi amahai ekdom brand new siko bo Realme bising tam mobile man nangena Realme 2 Realme 5 mane belai no kasamo Realme C11 mobo C minus ni ekdom kaham no hingke photo nai paidi norok photo nai paidi abo hingke kono bejal kwrwi nahana ke nahar mano 2930 taka Realme tebo tongo ang aswk mobile bo ang aswk saimya wngwi tongkha hingke live hingke nokno swngwi ang khaimaka ang live painai teisa hingke paithogo tei kaisa phunukgwi nokno Samsung C13 C plus 3740 ekdom kaham sudo display sense obo nokno photo phunukgwi mano hihi back camera kisa de wngkha hihi hingke tebo tongkho A23 rok tongo hingke norok o bahai naiwi nok chajak tam khainai ani jobo phaiwi norok share khai di mokhai Galaxy S20 plus Q report naidi glass panel kisa damage wngnai iko abo mor khai tanhadi hingke A34 obo screen change phiaba nahar manmo naikana obo mano obo nahardi toni nahana hingkangkai Samsung Galaxy A34 hingke tebo tongo A55 tongo kaisa hingkai hihi norok o bahai naiwi chajak norok kano share khai di gamsuk no video logoi thango norok tebo mobile tongo hingke jephru pass paio ang aphor teisa video swnamano pass paijak kwrwi kho hingke je order rwnai kwrwi hingke pass pai loss bo lahai nang pass paijakya jephru norok order rwnai ang pass paina harnai kebo nangwi tongkha hingkangkai oro deal bo choli tongo iPhone 11 ni bagwi norok saka nugui tongkha banner o bahai ta।